Bara ton barek ah? 1 ton 160. Oh, lah ado timbang. Nyo malalui apo ukurnyo kan tantu daerah. Diukur kok tinggi, panjang, lingkaran lah abih isi. Kan sekolah. Kareh, kareh lah, bagian lah. Akan. Sampai tangan. Ko labiah tu ko gira nan merah, merah. Iyo, Bos. Ado nan makan ko kan ado usaha dah. Banyak kali orang masak itu, nonton orang latihan. Ah, iyo, iyo, nah. Iko tu, bawa kan lalu tu anak, eh. Ah. Iyo, banyak jadi itu, Pak. Kasih awak lalu. Kasih awak di nonton om, pon kabinti, Pak. Pakai rumah sayua. Asal rumah tangan dalam ya, kawan. Pakai dalam, Pak. Kurban Prabowo. Awak apa dulu kan, eh? Iyo, buntu tu, Bos, tu. Kalau jauh itu, iyo, bini iyo, nah, salah ndak baju merah tu, dia. Ada lagi, ada lagi. Campur situ kan ada bini dah. Baraman namo bungai dah. Dewi Sada bali dulu dah. Oh. Yo, mangagak ni lah. Dah, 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 lanjut, ai. Eh, tak kuat, dah, eh. Yung, ini dulu, eh. Yo, baru buka dulu, ah. Ini kecil lah, nanti ada. Yang minum kecil tak beli, ya. Yang kecil dah beli. Dia lah tak ada lagi. Kecil nak bunyi dah lah. Ndak dek jinak lah. Iyo, pasang. Kadang tak tanggung lah, ha. Bara ton barek, ah? 1 ton 160. Oh, lah ado timbang? Nyo malalui apo ukurnyo kan tantu daerah. Diukur kok tinggi, panjang, lingkaran lah abih isi. Kan sekolah. Kareh, kareh lah, bagian lah. Akan. Sampai tangan. Nak dup boleh lah. Patuh lah. Sekolah tu. Ndak dek sajinak kawan lah. Samangko dah karueh lah. Aku bang juga. Ndak iyo tu nyo tu. Ah, mandi bajo lah. Ndak ado mandi lah. Kusuak-kusuak bantuak tu lah. Ado, manjalang ka babaok suak, ayo mandian lu. Umpamo babaok ari Sabtu nak, ari Jumaik atau ari Kamis mandian lu. Iyo, iyo, iyo. Nyo ko barangkek ari Sabtu, Sabtu subuah-subuah. Sabtu subuah ni? Oh, berarti Sabtu bantai urang mah. Berarti ka Lintau tibo pai ni. Iyo. Oh, berarti sasek info urang sudah. Jadi udang lah bantai parambahan. Lintau ya? Rencana kan potang lo iyo, iyo, ini. Ka Sungai Jambu. Apo ka Lintau jadi. Batu kolah ni. Ah, Lintau yang lebih membutuhkan, ini kan untuk daerah apo, korban bencana. Oh, iyo, patang kan apo korban bencana, iyo, namo iyo. Yang di Parambahan, cuman yang di Lintau Buo ko kan nyo sudah lah daerah terisolir. Iyo. Jalan putuh lo ke sinan, nah, tu mako bantuan diutamakan ke sini. Betul. Nak abih dagiang nyo lah ni. Apolah. Kok banyak-banyak ke dagiang, Pak? Nak abih dagiang nyo lah, Pak. Apo minta sudah, palo dah. Hah? Maisa. Palo minta dah. Ndak buliah dah? Ndak buliah dah. Ndak urang TV lo patang ni kasai deh, tabai dagiang kapalo, Bu. Kapalo tabai ni. Ya. Ado bangih sek lah lakon. Ndak, wak pacik-pacik kapalo dek tadi ya. Ah, tanduak goyah lagi. Jadi lah tuo ni. Ndak, sajak partamo goyah. Oh, memang sajak babali. Iyo. Ketek nak bali dulu nah. Oh, babali ko tanduak lu nya. Ndak nyangkut ka tulang kapalo urang. Ah, samantaro kini dah maingan samangkai ni dah. Lai dah sangko sakadang ko pas dah bali ko dah. Lah tahu eh. Ah, itu nak tu. Ha? Nak kau bali. Awak bali, ko model bali aku kadang. Ko model ko. Nak sama awak ni kadang bali awak. Guru kadang di sini ko. Saru dah, nak sama dah. Nak tambah. Lamo jawinyo dulu lah. Jinak, jinak. Sapi kurban Prabowo. Ya. Korban kurang. Jadi kurang, Pak. Nah, kebetulan waktu itu yang tak jual lah. Hei. Masuk bagian nak barangnyo doh. Biaso caliak-caliak di TV je bisa dangko, eh. Kini nak tu caliak TV. Kiro ko nyo bantuak gajah gitu. Gadang. Eh, ko nak apo lah. Ko dalam kandang ko keteknyo. Ko di lua tangguang dang nah. Kandang barasiah nah. Oh. Oke. Super, super. Ko nak jantuang hobi, eh, hobi jawi, eh. Mahal dah. Ini kan ujuang padi tu tajam. Jawi tu nya, ati jawi tu nya. Ujuang padi tu kan tajam. Itu kan ado apo kan banyak ujuang padi tu. Iyo, iyo. Tajam. Ancak diabuan, diabuan nak kambang apo lunak jadi gi. Iyo, iyo, iyo. Kambang bare tu. Ah, kecek kan, kecek kan, ya. Ini tanyo ati, ah, yo, lah, tanyo ati awak di sini ni. Lah. Lamo lah, bun tu. Kami samejik dah babun untuak nyo baduo lagi. Oh, yang mano? Untuak nyo baduo. Samejik. Iyo, iyo, iyo. Pelo tu drum tu babuah. Ka urang TV apo nah, ko apo pabunyo, Bu? Ah, ba kecian mano ni? Iyo. Ah, modelnyo ambiak ungkuah ni, mak, ah. Tagak perlu dia. Kamari. Oh, ni. Ka Lintau. Tu tadi, Bok. Oto urang sinan je, Puk, yo. Eh, di Cempra nyo ko buat tigo tu, dia lang, eh. Patah deh. Jawi lah, gadang ni jawi kesayangan dek apak tu, nyo, ni apak tu nyo takuik ni. Eh, tu, Puk. Kadang-kadang itu bisa buat dek apak aku datang. Sama deh lah. Jinak lah orang. Jinak ya. Orang jinak dah. Hei. Sadang Ibu Hartini yang dari peternakan anak ni, botak, botak. Botak, ya. Ini botak, ada makan lagi ya, waktu bertemu dulu, tanda tu kenyang, nah. Oh, berarti tanda kau ada. Oh, jadi pacu, cubo, jadi pacu ada mau jadi ada, pas teman tu tanda tangan. Sikes dengan lu. Kena dah. Topan, Topan Sikes. Itu tanduak mah. Iya. Ayo. Ayo, ambiak ni, yo. Lah, Ram. Salamaik lah, sudah, yo. Makan, Jawi. Ya. Elok, yo, patang tu, sekarang kok esok penukang. Bujang lah, Jawi, yo. Tadi kan banyak lah, ya, banyak ya, Ji. Itulah duo baban ya tadi lagi. Kamari ya, Bi? Itu lah tatangga tu, Bu, anak. Tatangga tu, Bu, itu, nak. Nah, iya, Bi. Pas ni udah banyak, Bi. Mama dah banyak, Bi, ya? Oh, tatangga. Tatangga tu, di apo tu? Di dakek pertanian tu. Ah, di pertanian tu, ya. Ya. Hei. Rokok ado nan kunyo mah, ya? Ah, itu nyo tu. Ya, apo, baranti nyo makan, nah. Ah, tu dia candi awak minta minum nyo tu. Ah, lah ado tando, ya. Ah, ndak awak gi minum, ndak makan numpuk nyo tu. Iyo, iyo, iyo. Oh, lah panangi tu lah. Panangi. Talambek makan, talambek apo nangi tu. Ko nan tapek baru mancaliak sakali kini lah. Awak kalau kadok urang ngecek-ngecek nak mancaliak jawi dah nak. Bara kecek tu? Pas dah ka manjua anak muda tu mah. 70 lah nak. Nan tahun dulu lagi. Iyo, pas dah ambiak karambia itu, 70 mintak urang ni dah kawan. 60 ya? 60 mintak. 70 ya? Udah ingin 70 ah. Alah, alah, mau pas dah ngecek tu urang lagi lah. Lah setahun. Iyo, tak setahun mah, kayo haji dulu. Oh, setahun lah. 20 juta setahun dah lah. Sampai 20 juta dah, kawan. Kayo haji, kayo haji. Nan diago di Suparlin lah, tu 60 aja. Parlin. Iya, Parlin. Kita jual 10 di 60 dia. 30 ah. 30 itu ya. Kenapa lagi lah lagu? Udah kamu nyabik.